Dia Dave rang a trí ceir seo Gaeilge don Jardín. Nes inniu tam go bheith curtus le litre a scríú heag muintir fécra ag éiri go ligé sé dún bí a mé chlanseil a ihe scóil don nó. Ní réimiid ag scríún litre amlan inniu ag tam go get a planail a dhéanú don litre seo. Nes, don planail seo dhéanú tá lehanana ó dulúir glastííort agus bhhailm go gearra sé bheith I ceathranna, so be ceathar bosca agat. Agus an suas sa céháin, scríb aim, seolaí agus data. Sa ceann seo scríb cé. Sa bhac sa seo, cé atá tú ag scríb faoi. Agus sa ceann dearnach sinú. So heag leh brú pause, go dtí go bhfuil sin scríofa sna boscaí. Ní cé sé bhín darna lína a scríú, just an cé ceann. So aim, seolaí agus data, cé atá tú ag scríb faoi agus sinú. Brú pause go dtí go bhfuil sin deanta agah. Ok, so tá muid ag garc an bosca seo anis, agus nuair tá muid ag scríú litir, céim muid rud éigean a scríú sáscríomh muid an litir. An ceimhnamh go dé tá an. Is é bhar aim héin ar seolaí nó an áitina muid ar thona agus data an litir a scríú. So an céad rud atá ag gáil scríú sa bhac sa seo ná ma aim, so scríomh mé. Muinseoir catchling. An sin an céad rud eile tá dtíoin ná seolaí, agus tá ag gáil seolaí na scoile a scríú. Mar tá muid ag scríú seo ón scoil. So is é seolaí na scoile ná coran I nualing, baile, fic, wurte, dura. Agus an códfais na BT daithre 8 9 PL. So sin má aim héin, seolaí na scoile, agus nó dearna an data atá muid ag scríú an litir, agus inniu an Jardín an 8 is fí, so scríomh mé 8 is fí anar fiche a chéan. So heag leh sin a scríomh as sa céadhac sa dá aim héan, ní sibh gáil muintir caiite na scríú, an sin seolaí na scoile, mar tá muid ag scríú seo ón scoil, tá muid ag ligint go muid lig ar scoil, agus an data atá muid a dhéanú, agus seo data an lá inniu. Brú pause go dtí go bhfuil sin scríofa agah. Anis, an cé bosca eile. Sa bhac sa seo dearann sé cé. Cé tá muid a scríomh an litir seo heige nó hici? Ba bhhailinn seo a thuairt do muintir fécra, mar is é muintir fécra an príomhhuide, agus tá muid ag éiri go ligí an príomhhuide dún bí a mé chlanseil cosúil le slisnaí nó seaclaid a ihe ar scóil mar cuid den nó. So sa bhac sa seo tá muid ag gáil muintir fécra a scríú, agus sin an box a sin deanta. Ok, sa bhac sa seo anis, cé atá tú ag scríomh faoi, seo an áit ina scríomhamuid, céim feadh a sílimmuid
gur chóirdá liginstíon bí mí chlanseil a ihe scoil. So tá muid go couple of rud a scríomh faoi cén fear. Níl me go rud ar bí a scríomh sa bhacha sin bé orh smuoine bhada a chuiglam couple of leid a thuirt Steve. An bhfuil bí mí chlanseil cosa le sliseannaí nó seaclaid nó milsein an bhfuil siad níos deise na glasraí in amana de blas níos fearr acu an bhfuil siad níos saoire beidir éad a cheannacht. Heag le féag smuoine faoi agus bhfuil am couple of pointe istí an seo. Agus an sin na bosca déarna déarann sé sinú. Leis seo an dóid a cruicneamid an litir. Agus céimid scríú ó ag bon an litir ach mar dúirt mé inné. Tá dóid níos deise chun ó a ra nuair táid ag scríú litir. Scríomid ó ar chearta don nálaigh nó brethla duna aigen ach ar litir an ceimhnamh go dé a scríomid. Scríomid meise le más an sin do aim a rééis. Muintir ceatling. So sin rud a bhil an go scríomh sibh aniu an is tá haon dó trí wacha bé na trí can sin de first mar tá an seolaí céarna agus an data céarna ag ahandanna ach ceadú do aim héna scríú. Tá ahandan ag scríú litir seo heag muintir fécra nach bhfuil. Agus ag an bon táid le go scríú meise le más agus bhar aim héin an seo. So an cé bosca a bé orh smuoine faoi na an ceann seo. Cé sé smuoine ar cén fear ar bhailemh bí mí chlanseil a ihe scoil. Cosa le sliseannaí nó beidir cíiste nó seaclaid cén fear. So smuoine ar na fearna agus scríomh isteach an seoid.